Dvni rø du we gvray mungkà nø Yohan lèga 16 tut 12 ciq kèní 15 ciq hø. Ngàí namaq svng shø̀nlv́m kà nø gvzà vl nìgø, vkvt nø namaqí vtō mèdv́ngnøng. Inìgø dilung pvlàcè ang tuq daq kvt nø, angí namaq svng dilung í dv́ngte taq èshø̀n vtnønge. Ang nø ang nøt í mvshø̀n, iwe angí táò dv́ngte wa shø̀nò nø, dvgáni ílv́m dv́nshirì gø, angí namaq svng dvtá daqnønge. Kadø íe wani, angí nø ngà kàrì lv́ngò nø, namaq svng dvtá daqnøng yv́ng kèní, ngà ngùr dvgùng shvring lúnòe. Vpè vdá dv́ngte shvngbe nø ngàò èǿnge. Wedø í rvt nø, pvlàcèí nø ngà kàrì láò nø, namaq svng dvtá daqòe, vl bǿshà we íe. Dvni gvray mungkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshvmv̄nnøng.